Ai bobobongabwa Ai nono n'enyonyozi Mazima nimukeije mukeije buhoro buhoro gye Nkore media nimbakunda. Because it's just a number. I was born on the 9th of June 1975. Five. I'm going to make 48. So now I am 47. I am a mother of five. Ehe, Hati shi n'abantu ente nibaproposinga, what are you saying? Prosi, prosi. Eh, webare munonga iwe orikutureeba ahari Nkore Media TV kandi it is the leading online TV hanu y'omu Western Uganda. Turi aha omu rurembo rwa Mbarara nimwo tuoperatingira kandi tukagira ngu tuba turi okukuheereza ebikuhapeninga oburungi bwa Nkore, ebiri omuri Ankore. Nk'oku turi Nkore Media ka na theme yaitu erikugira ngu Feel Ankore, we give you the sweetness of Nkore so we are here. So and the most amazing thing that we are having tonight ndi ZJ Beyazin Serebo wa Mbarara ka twaba twine aha show ei twayeta ekiihuro ky'omwaka 2022 prepared by Karo Karungi Troupe. Niho twashangira Legend omweshongozi owayeshongwire orurimi rwaitu rw'enzaarwa kandi rukateera world wide. Prossy Kankunda Oh yes. wasiiba gye? Nasiiba gye Nkore media thank you very much. Weewaawo Eh. webare kweshongora ebyeshongoro ebyatukundiise orunyankore. Nkagyezaho and nkahandiika orunyankore buzima nagyezaho kurumaketinga not only in Kampala, all over Uganda, all over Africa and also in the United Kingdom. Yeah. From the history we read oba n'ebitukuhuriraho okaza America wabashanyaraza n'orunyankore. Oh yes, I've traveled all world, yes. Ndikweshongora orunyankore. Yeah. How did it come kugira nti reka nyeshongore orunyankore in those early ages n'abantu I mean, being a Munyankore, I'm so proud. So nyowe ninkunda culture yangye, my roots, my norms. So orunyankore kyo nikyo ekyo. Oru orujungu munsaasire nindwijamu kugira ngu tikatushomera nk'oku okwe kwonka nyowe orunyankore n'ekintu kyangye. Yeah. Ekyeshongoro ekyakutambwize munonga Ngabwa, how did it come? Ekyeshongoro kya Ngabwa. Okay, it's a long story kwonka obu naabaire ndi ahari Makerere University ndikukora MDD bakatuha course work kuhandiika ekyeshongoro so naahandiika Ngabwa. And ku naarugire Makerere of course nkahika gye already nkaba ndi omu band, a band, a live band so hati naashita omu live band twateera ebidongo twateera ki and it became an issue, it became a hit till now. Kyafuuka ekizibu. 22 years I'm still earning from Ngabwa. From Ngabwa. Ahabw'okuba nkakihandiika emyaka 2000 we nakishohoza. 2000 nibwo ekishohora. So egi n'emyaka 22 ekyeshongoro still tikikayosha aha mikoro, tikikayosha aha bugyenyi, tikikayosha aha functions na munonga ez'abanyankore. By the way abakukiteera aha bugyenyi mugume munyete nkyeshongore live nyonkanye. So ab'amagyenyi beete nyinakyo. Aha, it's good to see the original composer and the singer. Yeah. Obwire obwe nitureeba noobaasa kuba waabaire okiri muto. Kufuna content egyo okashanga nti you're able to create that content kandi ekaba eri content nungi munonga kikaija kita? Ni natural talent, it's natural. Ningira n'amagyezi g'enzaarwa nago ngiine so okuhandiika ti buzibu bwangye. Orunyakore okwo noorukyenga gye? Gye munonga na hati nindumanya. Kugira ngu nooza oku n'oku n'oku oshoma orujungu rutaahamu hataahamu n'eki n'eki kwonka orunyankore. Ekyeshongoro ekyo kikagaita ki aha music ninga shi n'aha buhangwa bw'abanyankore? Of course kikareetera abanyankore okumanywa. Ninyijuka omu 2006 ku naagiire omu Kora Awards South Africa nkaba nominated and in the whole of Africa nkaba number 3. So ensi yoona yaamanya ngu ee ngu hariyo orunyankore somehow somewhere and the best acts omu Africa bakatutwara UK to perform. So nari abajungu nibatagurira can you imagine so abanyankore I, I felt so proud being one and I kept on pushing up to now yeah. Omu kiti ekyo ninga shi omu muringo nk'ogw'ebyeshongoro nk'ebyo nitureeba Dorothy Mutahunga tureeba Prossy Kankunda kandi you're all above 30s nitu expectinga kufunayo omu generation yaitu ento kureeba abaana bariyo bakukora music nk'egyo. Hati nitwe twine kuba inspiringa because hati generation nizihinduka abaana tibakwenda kumanya ebyo ebya culture tibarikwenda kubimanya kwonka it is us to inspire so na ba Charity abo nabo barigyeyo ba inspiringe people to sing Runyankore. I'm very happy with Ray G though takugyenda culture but singing in Runyankore. Ii, karimu munonga. Noija omurena yaaba naakora interview aha TV oba ni Buganda naagamba Orunyankore. Yes. Banza otuhemu akeshongoro ka Ngabwa. Ai bobo bo Ngabwa, ai nunu n'enyonyozi, mazima nimukeije mukeije buhoro buhoro gye. Nkore media nimbakunda. Webare munonga. Erizooba omukoro nk'ogu gu Michael yaataho and you came to be part of it, what does it mean? Nikibaasa kuba nikimanyisa ki omuri Ankole? First of all Michael was my dancer about 10, 12 years ago so ku nkureeba omwana nk'ogu ou niihire ahansi okwo arikutagurira nkareeba hati nayeshongora and arikweshongora orunyankore Ninteeka kwija ahu ari hoona nkamusapotinga eki arikwenda kyona. Yeah. Should we expect you bringing us some good brands from down kugira ngu oineyo abaana abu orimu notraininga oihireho nka ba Rama abariyo kugira ngu baije batuheereze eki orimu nokora? Actually now I train schools. Now I train schools so expect something big, my products. Nitwija kutaaha eshaaha ahari Nkore Media tuganire one on one coz your story might be amazing. Ni ningwa kandi ni ningwa munonga so niinyenda obwire tushutame tugambe tushekye tushemererwe omu rurimi rwaitu. For like 2 hours. Yeah, no, Tuganira no n'abahanzi problem. bawe. No problem. Alright, sibura abakutureeba obagambire n'obugambo bwa muheru nk'abanyankore. Turi Ankore Media, right? Yeah, of course mbe ntakugimanya, nigwo gw'okubanza kugimanya, and I hope to be your good good friend. And all my fans, I'm there. I'm the original. Hari abakuza omu magyenyi bakaye disguising ngu they are Prossy Kankunda. No, I'm the original. Yeah, I love you so much. Yes. Thanks so much. Thanks for your time. We shall have you for your fans and abahagizi ba Prossy Kankunda mutwekwate. Thank you. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halikaleba. Nyine amaani, noza kwikiriza ngu nyine amaani. Nyine amaani, noza kukakasa ngu nyine amaani.